Mbe kan besedekah batur Sumbawa, sampi siq besedekah sekeq. Meriah uning ke terus mesediah ke cerita diri ke bitu. Anu tu tiang endah nike bebangun ke bale. Paran jaq harapan araq tebeng sampi. Kembeq kelile bapak oleq undangan, telu taoq sejelo. Sekebian, eleq jam 2 sampai malam 3 lokasi. Oh, berkat niki ketinggi-tinggi, Bapak. Wih, tak jauh nune. Aku ni netin sama nyilah, ampure, Ustaz. Niki manah jamaah, niki manah leq jamaah. Harus pelungguh gading dulu. Ah, berembe atan, ie ruas sepeda motor doang niki, Bapak. Oh, nggih silaq bareh bae setulak, lalu ngisi acara kedue. Tu malik ke pengejar, ke penawang. Berembe atan ke jauh, bareh sebaik ketelu nune. Demen selesai ketelu, Bapak Ibu, mau petae ke julu leq penoq. Muri leq tetali siq karet penoq. Samping penoq. Pokok naraq tok cukup. Untung malem, ane nak jelo burung. Bapak. Mu jam 11. Wah, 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 tu di mana mu kotak mu tali maq ruat bulu jaga si beralih ke kotak situ. Dan kedai guru guntak. Ngingat ke kiri mudah, ndaraq dengan Ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahilladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa saddid lisani wahdi qalbi bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kullu nafsin za'iqatul maut. Sadaqallahul aliyyul azim. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, innal qabra awwalu manazilil akhirah, fa in naja minhu fama ba'dahu aisara, fa in lam yanja minhu fama ba'dahu asyaddu minhu, au kama qal, amma ba'du. Hadratil mukarramin, dani-dani, para asatiz, wabil khasais, wabil khusus, sadaya tiang hormati, muliakan, dani Ayahandal Mukarram, Al Ustaz Haji Abdullah, hafizahullah ta'ala. Begitu juga sadaya tiang hormati, takzimi, muliakan, Sananda Kanda Al Mukarram Al Ustaz Muhammad Saleh, hafizahullah ta'ala. Dani-dani pengelingsir, tokoh agama, tokoh masyarakat, saq nenten tiang sebutkan pasengan beliau satu persatu, laguq nenten mengurangi rasa takzim hormat dewek kepada beliau-beliau. Niniq mamiq sanak bija, singkatnya hadirin hadirat pengantar jenazah, rahimani wa iyyakumullahu ta'ala jami'an. Amin ya rabbal alamin. Insyaallah, pelungguh tiang saq hadir semangkinan niki adalah dengan-dengan saq insyaallah tican ampunan side-side Allah Subhanahu wa Ta'ala, tican rahmat periak ridho Deside Allah. Karena tunas ampure baruq pelungguh tiang nike saq hadir rauh jok pemakaman niki teperintah sopoq malaikat side-side Allah. Wahai malaikat, cabut dose-dose dengan saq nike hadir eleq pemakaman. Bih tecabut pelungguh tiang dose saq araq. Ndeq menah tecatut, tecatut baoq. Ndeq menah tecabut dose-dose pelungguh tiang, bingung malaikat mbe leq naq teteh. Tapi basen malaikat, coba teteh jok gunung. Ke gunung lain jauq dose pelungguh tiang saq baruq tecabut niki, napi basen gunung? Oh, ndeq nerimaq aku nin gunung. Di gunung ni doang, ie penoq batur bemaksiat, malik maq tumpukang keduse jok ketiu ni. Lueq batur saq bekemah, lueq batur saq santai, macem entang. Pemalik yang berombok-rombokang ke jok ketiang, ndeq terime, tu yang jauq tu, hal lain ah. Tejauq jok tu laut. Napi base laut malik ngeraos. Malik kepateteh joketi dosa-dosa manusia ti, ti dia kepana. Nelayan sampai maghrib dia sembahyang. Macam tak santi batur ti. Malik mati lima tumpuk, ndeq sanggup. Matur malaikat kepada sida Allah, "Ya Allah, ndeq sanggup unin gunung kecil lautan. Ya terima dosa manusia saq hadir baru eleq pemakaman itu betukaq seno. Bila dah teteh ya Allah, oh lamun ndeq sanggup gunung, lamun ndeq sanggup lautan, tulin teteh tu dengan saq ndeq mele milu betukaq nuli penjaga-jaga." Ada tau. Tahu batur mati dedeket balik kapok. Astagfirullah. Ben dosa teman malik tak penjaga-jaga si dosa batur mele niku. Maka alhamdulillah pelungguh tiang. Kita bersyukur kepada Allah dengan ucapan alhamdulillahirabbil. Lebih dalam kesempatan tiang-tiang saq mangkin, alhamdulillah, walaupun dalam keadaan duka, pelungguh tiang, mari kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan pelungguh tiang termasuk jari panjak-panjak Allah Taala, innahu kana abdan syakura. Jari panjak Allah Taala saq gene bersyukur, baik bersyukur secara lisan elaq, baik bersyukur secara pegawean, baik bersyukur secara ati angan. Amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam semoga selalu tercurahkan kepada junjungan Nabi besar kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dawek ya kiring pelungguh tiang baca selawat dengan suara lantang, dengan suara semangat. Bahasa dalam kitab Fawaidul Mukhtar, penjelasan sesepuh ulama, sai-sai baca selawat dengan suara lantang, semangat, beserta mun gawe daripada hak-hak selawat. Napi kenen hak-hak selawat, ya sunnatullah, sunnah Nabi. Sunnah-sunnah saq tajah si Nabi, ya kenen hak-hak selawat, wajabat lahul jannah, wajib bagi dengan seno ya tame surga. Meleng tame surga ibu? Kayun bapak? Masya Allah, deng kena meleng, deng kena kayun tu. Si beleng. Maka dawek kiring untuk niat kita bersama. Mudah-mudahan kita mendapatkan syafaatnya nanti di hari kiamat. Wabil khusus di selapuq penghuni kubur saq araq leq niki dengan ucapan Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Hadirin jamaah pengantar jenazah yang dirahmati Allah. Inggih, baruq sampun tegocap di dalam kitab Talqin saq baruq kedane tebaca siq beliau, kullu nafsin za'iqatul maut. Bahwa setiap saq benyawe, setiap saq begerak, setiap saq nguit, pasti dan pasti dia rasa saq aran mati. Mangkin almarhum niki, Masya Allah, tiang beketuan baruq betaken leq beliau pire umur, kurang lebih 80 taun. Wek niki jarak kurang lebih 2 bulan kance sebinian beliau. Nggih, saq aran kematian niki tunas sampure. Masya Allah, kebelokan beliau, ie wah janji irup sehidup semati. Nggih. Bedelo, araq bejulu, araq bemuri, mu jarak rapet. Berembe ruan saq nyekep viral, nu saq tabrak, nu artis, nu sayara. Angel. Angel araq. Mu tiang mu salaq unik bace ni, Bu, angel unik. Ya, wah, nasib tidak tahu bahasa Inggris. Padahal ia solah awal berangkat, solah, siapa sangka dia akan meninggal. Mu bareng kance semamaq malik, sehidup semati. Araq niki, araq bejulu, araq bemuri, mu jarak rapet malik. Insya Allah ini sudah menjadi ketentuan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka pelungguh tiang mangkin dawek. Ya, baik dua hikmah paling ndeq. Dua kelebihan, dua pelajaran at baik eleq dengan-dengan saq meninggal dunia, wabil khusus yang hari ini kita makamkan. Mbe saq pertama, saq pertama adalah pelungguh tiang. Hikmahnya apa? Irup, mbe jatuh mele pade irup. Berembe jantang pade mele irup. Isy ma syi'ta fa innaka mayyitun. Irup. Boleh kalian hidup bagaimanapun cara kalian. Mau mabok, pada mabok. Ampang araq kepeng, gawe. Ambai tanak batur, silahkan. Amun dia bekewa, amai macam-macam, silaq, tapi ingat, fa innaka mayyitun, laguq mati nganti tuju. Tuju. Am takut mati, edaq tatah mati doang. Mimpi lima pelai, am tedait doang. Ainama takunu yudrikkumul maut. Embe-embe lemaq nyebu, am kedait, embe-embe ruen tameng, tembeng, berembe-rembe ruen kekebal. Datang mangkin dan telekat siq batik keris kelewang, eda tanda. Wah musuh malaikat senu dia ngalah. Embe-embe lemaq pelai, lamun tuah mati, karing dia selesai, Pak. Engkah tao lalo nambah. Engkah tao lalo berusaha. Engkah tao, napi pun juaq iaq gawe engkah tao, hanya yang akan membentengi kita di situ adalah iman dan amal soleh. Makanya baru kedua, fa idza sa'alaka, apabila teketuan bareh, wahai almarhum Amaq Husni. Ya, menurut beliau harus soal. Beliau ni salah, orang ganti tegur. Oh, sisa baca talqin, jaga pun dia tegur, jaga kancing. Amaq Mulisa. Man rabbuka? Ndeq ketuan tentang berembe sembahyang, berembe haji, berembe jekat. Yang ditanya adalah siapa Tuhan kita. Artinya, di dalam kubur itu adalah bagaimana sekarang kita hidup di atas dunia, kita bentengi, kuatkan iman kita kepada Allah. Allah. Lamun sembahyang, haji, zakat, sedekah, itu semua adalah menjadi kawan kita di dalam kubur. Ie jari kance, ie jari batur, tapi yang paling utama akan ditanya kita adalah, siapa Tuhanmu? Sudahkah kita mengenal Tuhan kita, Pak? Bagaimana cara kita mengenal Tuhan? Ya, tahu, perintah. Sembahyang. Ini mele tame surga, lamun sembahyang Senin Kemis, saya caleg. Saya caleg itu. Jadi, tahun neneq, lamun neneq mele gawe perintah neneq. Maka silahkan berbuat apapun di atas dunia, laguq ingat, eleq akhir pasti niaq mati. Mati. Cintai siapa yang boleh dicintai. Antunah semamaq minaq, silaq. Rumah tebelen mati araq due, entan nangis batur mame, Ibu. Setoeq meleng, setoeq nangis. Mbe kene setoeq meleng, setoeq nangis, nangis, ndaraq jari pemeriapan. Ndaraq jari penyeduh kupi laguq setoeq meleng, cemoh mauq merariq. Allah. Jadi milik setoeq. Wih, sampai burung araq kawinah. Araq dengan kawinah, burung milik kawin siq amaq, ngamuk ngase burung, ya kebie. Ternyata ie gedeg jok amaq, sisaq ndeqman metang dase amaq, wah tak merariq maq. Ya, ron, ya, tunah lalo jemaah laki tu. Biasa-biasa, wah, syariat tunah, nah. Oh, ndeq tak tunah semame jari ustaz, tunah. Lamun gara-gara kemendeq ngaji, mun ndeq mele penyeduh kupi, ndeq tunah lazim, nyala. Lain pemahaman. Nggih. Maka carilah ridho pada suami. Hadirin jamaah yang dirahmati Allah. Yang kedua, yang dapat kita ambil dari hikmah kematian saq mut sermin, mut cingakin, mut jeler siq tiang mangkin niki. Nggih. Yang kedua adalah kita silahkan bekerja, Pak. Silahkan mencintai apapun yang dicintai. Mau cintai harta bendanya, mau cintai mobilnya, mau cintai pangkatnya, mau cintai keluarganya, mau cintai siapapun. Tapi ingat, suatu saat pelungguh tiang pasti akan berpisah. Berpisah. Kalau kita sudah berpisah, Pak, searang dengan berpisah. Adeq bedait ini berpisah untuk selamanya. Lamun maq tebilin jok Malaysia, jaq araq cerite, nah, tulak malik lemaq. Hari ini, beliau ini akan meninggalkan kita sampai di dalam kubur nikilah tempat pengistirahatan. Ndeq saq terakhir, laguq sementare datang hari pembangkitan manusia. Solah nganti ke dalam, ya Allah. Innal qabra awwalu manazilil akhirah. Satu yakin kubur seno adalah gerbang pintu akhirat. Lamun bagus solah pertanyaan, "Man rabbuka?" Lalo siapa Tuhanmu? "Wa man nabiyuka?" Sai nabi? "Wa ma dinuka?" Apa agama? "Wa ma imamuka?" Apa imama? Lolos penghentian teketuan, solah teketuan. Fama ba'dahu aisara, maka alam setelahnya pelungguh tiang akan mudah. Laguq tunas ampure. Eleq teketuan doang, eleq celake, eleq teketuan doang, eleq sengsare, eleq teketuan doang, eleq tebubuk gendang siq malaikat saq baruq. Tunas sampure, fama ba'dahu asyaddu minhu. Alam setelahnya akan lebih keras siksanya. Mangkin araq dengan ndeq sadu, Pak. Ndeq sadu siq alam kubur sini, ane utame coba nih. Bareh kebelen, keruan dateng, begerik, begerak, malaikat, sudah kan. Memilih tak pelai kire-kire, Pak. Taoq tendeng tulung nyurang beku, endeq kagak. Wah, beda alam, ketu dalem taoq. Bareh denet mantuk lumbar niki mun dengah naen sandal semeton jari tulik selapuq. Kah beleng. Antih. Oh, endeq kagak. Ande penting dengah napi basen kubur niki ngeraos. Eh, Allah. Ndeq araq dengan abadi betukaq selain ada dua yang diberikan pendengaran, ada hewan, binatang-binatang. Tumbuh-tumbuhan ini lebih bedengah. Oh, ning kanen dengan di dalam kubur nyaris nyurang bekuih. Ande taq dengah siq manusie jaq, masya Allah, ndeq bani wah itu betukaq. Ah, kubur niki para ndeq ngeraos. Satu ketika pernah meninggal putra Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Napi basen seorang sahabat Abu Dzar Al-Ghifari, pasengan beliau. Napi basen, "Wahai kubur, mun taon saya mate tie nani, mun taon saya tame jok perut tie nanti nani, dia adalah putra orang mulia dunia akhirat, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Musalahan kokolo embareh ke dalam, kenaan tado ke dalam putra Rasulullah dengan mulia." Apa ni nuntuk ngeraos nu babak? Ngeraos kubur nu tuntuk Abu Dzar Al-Ghifari. "Wahai Abu Dzar Al-Ghifari, aku ndeq pandang ie anak tuan guru, aku ndeq pandang ie anak nabi dan rasul, aku ndeq pandang ie anak jabatan, aku ndeq pandang ie anak sai. Kalau dia tidak takut kepada Allah, aku jadi balas ie taoq muni ie." Oh, ndeq takut ke neneq aja. Siap-siap tak remas. Apalagi nak sembahyang, awas arep jelo. Nah, dalam kitab Al-Kabair, kejelasan. Wa man tahawanu, sai-sai lale. Ala salawatil khamsi, atas sembahyang saq lime waktu. Lale leq sembahyang, termasuk waktu arep jelo pun sembahyang. Lale leq care sembahyang, termasuk nyingkil saq mate lemaq tunas sampure ibu, kubur saq kiri maju, saq kanan maju, Bapak. Begeser sedua. Hatta takhtalifa fihi idla'i. Sampai tolang rusuk, tolang dade pelungguh tiang, tolang daen pelungguh tiang melesut. Remes maraq niki siq tanaq niki kiri kanan maju, Pak. Apa akibatnya? Oh, akibat leq bawon dunie girang sembahyang asar, wasarap. Hati-hati, Pak. Kan begeser, saq kiri kanan pire kebeleq baruq semeter, 2 meter lawan setengah meter. Iya, begisi begeser, sedua lampaq tanaq niki, bukan lampaq. Tetapi, mau apa lagi, tande sembahyang, Bapak. Laling kedua mereka, kata kegitik. Laling doang meriku, kada hamba doang. Mau apa lagi, tande sembahyang. Badeq kejaya Allah, naudzubillah, summa naudzubillah. Laguq insya Allah almarhum niki, nggih, menurut informasi, beliau umur 80 tahun. Insya Allah, umur yang panjang itu, hak 80 tahun niki, pelungguh tiang, kita berhusnuzon kepada beliau, berbaik sangka kepada beliau, mudah-mudahan umur saq belo beliau niki tisiq siq ibadah. Amin ya rabbal alamin. Nah, lamun nah tisiq siq ibadah umur saq 80 tahun, ibadah, amaliah, pegawean saq bilang jelo, ibadah, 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 insya Allah beliau solah meninggal dunia. Napi basen sopoq hadis, "Man ahabballah, ahabballahu liqa'ah." Sai-sai cinte bedait kance Allah, maka Allah yang cinte bedait kance dia. "Wa man karihallah, karihallahu liqa'ah." Sai-sai benci bedait kance Allah Taala, berarti yang benci bedait siq Deside Allah. Napi basen Siti Aisyah beketuan, "Ya Rasul, ya Rasulullah, wahai semama aku." Basen beliau, berarti dengan saq takut mati nu, ya takut bedait kance Neneq. Oh, ndeq maraq niki tafsiran hadisnya, ndeq maraq tie artinya hadis. Artinya apa? Lamun umur sampai 80 tahun, tisiq siq ibadah, nyingken saq sakaratul maut, nyingken ie tejemput nyawe siq malaikat maut pencabut nyawe, maka datang malaikat langan kanan, pengepah mengkeleteng surge ketesermin. Eh, almarhum Amaq Munisa. Anu malik-malik Munasih Munisa. Anu wasilah. Yang penting niat ketu lagi. Ene tipaq nani pelungguh karena umur 80 tahun siq isi siq ibadah. Umur 30 tahun laguq dakan pendek laguq ibadah doang isi karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni tipaq nani pelungguh tepengepak lengan kanan, penggitan taman-taman surga, penggitan indahnya nikmatnya surga. Maka di situlah beliau tersenyum bahagia sedang sakaratul maut. Beliau senang, "Ya Allah, aruan cabut nyawa, ya Allah, aruan patik, ya Allah, ndeq sabar saya ingin menempati surga itu, ya Allah, cabut, ya Allah." Tersenyum dengan keringat yang keluar. Masya Allah, di situlah orang yang senang berjumpa dengan Allah. Allah. Wa man karihallah, karihallahu liqa'ah. Laguq tunas ampure, jempe umur nyinggaq sampai 60 tahun, 80 tahun, laguq nggak turun maksiat. Abot sembahyang, abot ngaji, abot bersedekah, abot ibadah, maksiat ndeq mele tobat eleq Deside Allah Ta'ala. Hati-hati, tepengepak ke belangan kiri, penggitan neraka jahanam. Pengepak belangan kiri nike ngangkut, nike sakaratul maut. Tepengepak belangan kiri siq malaikat, iya yang tipaq tenjek kamu nggak turun di bawah dunia, ndeq sembahyang. Nggak borong penganak kepeng, nggak borong meraos dengan, nggak borong lalu bedongklak bejuri. Ya yang tipaq ini jejerisan. Mulai nyebeng takut bapak kerut alis. Ndeq mele tecabut nyawa, ndeq bani, ya Allah, takut, ya Allah. Wah, neraka jahanam penggitan. Maka di situlah kebencian untuk mati, takut untuk mati terjadi. Maka di situlah Allah akan benci bertemu dengan orang semacam itu. Laguq insya Allah, mumpung berhenti ya. Bilang jelo sembahyang lima waktu, bersedekah apalagi, tiraq bangun masjid geneng, tiraq bangun musala geneng. Wih, tiang tu sembawaq bapak, bengaq. Tiang tu sembawaq, wih. Wih, boleh. Boleh istirahat, tinduk ni, ada telepon ni. Ingat jadwal, pelungguh ni. Mantang ilik ngebut ni juga. Oleh di mantang. Mungkin dek niki, bareng malam niki, kopang bebuaq. Musti ajum-ajum batur besedekah tu, sembawaq, si hebat-hebat. Ajum laguq solah, Bapak. Ketimbang itu dia tajum laguq pelit. Oh, Bapak. Berikan besedekah batur sembawaq, sampi si besedekah sekeq. Meriah uning ke terus bersedia ke cerita diri ke begitu. Anu tu dia wendah nike bebangun kembali. Paran harapan harap tebing sampi. Laguq satu harapan siri jauh. Ternyata ibu mau harapan sesuatu tu siri jauh. Hari yang diri harapan datang diri. Masya Allah, laguq insya Allah, laun tiang konfirmasi bahasa panitia. Karena yang hadir kepala camat, dinas pertanian, dinas pendidikan, banyak yang hadir waktu itu. Laun insya Allah terbantu bahasa mu kajum-kajum kan bersedekah laguq hebat tu sampi sekeq, sekeq kakak. Orang sampi lueq, Pak. Oh, tiang enak di gunung seno, ya Allah, uning ke sampi apa aku sakuning lu sampi ustaz tu ni. Apa kau ambil seketik dulu lanjut. Sampi ustaz. Bahaya bapak ni sampi. Ustaz. Kau masih ke sampi ustaz. Lah, ustaz. Masya Allah. Langsung ke tiang ketua, iyo sampi niki. Ande lepas mangkin due taun lemaq teboyaq niniq jari balu buni. Maka nulik mu balu jari bapak. Nganak ku tengaq gawah di naon. Ndeq naraq maling tu. Ini je batur sugih segeri tu kecopet. Oh, sehebat dengan keamanan. Hebat, boleh dengan tiu ni. Mun bembeq telah terumpai kes makan anak manuk telah. Mun itu je langsung temerah, lalu pite tenong, lalu pite belian darah ni dulu. Ande ye rezeki, maraq nu, ampun bil, repot-repot, tutu lemaq nenong-nenong. Mudah main tebaraq tu, taoq tejauq langan timuq ni. Memang timuq ni tejauq. Ora dia tepat dia ni, penenong seno, mun la ilaha illallah, mun aju melalu. Tapi bahasa nah iya, dia tu beguru ni, orang-orang yang beguru mu tidak tamat sembahyang. Allah. Aku barang bapak ni banyak-banyak saq berilmu menuntut araq mangkin. Demen araq lalu bait ilmu beguru joget tu. Jauh-jauh hari sebelum wah taq talep keris dibawa dulu misal. Aku ni dengan datang pasien. Nah, ni kamu boyaq keris dibawa dulu nu. Insya Allah pasti maq dait kamu ni. Mengkali lagu julu tu talep tu. Dia merah kali, oh, tetu, bahasa guru keto, hebat. Malik keto ni disuruh bareng, araq talat neto. Akhir sanjung guru sama nonton tahu, Masya Allah, mun langsung beguru kanggo mah ndeq uduq selama mirup pun. Maka hebat. Oh, iya ruan ajaran-ajaran mangkin, hati-hati, Bapak. Nggih, maka sebab nika, mudah-mudahan program tiang bau ambil ibrah leq almarhum sesampun ninggal dia. Nggih, sekedar tak ngantos program tiang mangkin araq bejulu, araq bemuri, araq sama si kanak, araq sama si bajang, araq sama si toaq. Lamun toaq juga pasti silaq. Nggih. Aruan tan tobat, aruan baju-baju beramal soleh, ndeq bengel lalu jadi kan toaq, kebekeh-bekeh. Ente papuq jelo ngaji tu, leq pondok pesantren Sirajul Huda jelo Selase. Eh, kamu ngaji, kamu mah daeten. Adeq be aku jaq tame nerake, la ilaha illallah, kecep keten. Orang meres-meres, tame nerake, kubur doang, cuma selesai, Pak. Kubur niki yang ngantos sampai viral kiamat, hari kebangkitan, lemaq tomaq tepetuis. Mun solah nasib solah dait ke Bapak. Lamun bagus solah, lamun bahaya bilang jelo malem tasangsare, begitu saudara. Muam nyesel, eda pada menyesal kena petulak, ya Allah, jauh bangun dunia, seberah ya Allah, mana-mana sesaat ya Allah, ya pacu ibadah, ya pacu sembahyang, ya pacu bersedekah, harta kapu sarak tanah bisa jual suka bersedekah. Lagu berembe-rembe tambah nyesel, eda kena nyesel mu, nyesel muri, inaq den beguna. Mun terserah inaq isiq janji, nyesel muri gamaq amaq den beguna. Mun terserah gamaq papuq isiq janji. Teng dong, teng dong, teng dong, teng dong, dong, dong. Lagu anu masuk ke tahap. Edak kena nyesel mu, sediq teman nyesel muri, maraq beramal soleh, bertaubat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, insya Allah pelungguh tiang selamat dunia sampai akhirat. Amin ya rabbal alamin. Lentah kebalik, insya Allah lemaq malik. Sampun niki dewek atur tiang, kurang lebihnya tunas ampura. Kebetulan sibut mukadik baru niki. Tuh, titik sibut. Nah, musim hujan makin bejauh keroa. Menantum kena. Musim hujan, Bapak deh. Demen hujan, betelah. Sekarang di depan bude mobil. Sediang kena depan bude mobil, ada sedekah si mobil. Maeh dekat Honda. Ada narak si kilo belit no lemaq jadi amal tu dalam kubur ke. Mun mobil si besedekah di mobil si jahit tu lemaq. Nggih, mudahan searah milih beramal si mobil. Ustaz, ni si belum bar ngaji, ada yang ditedak si ujang. Ya Allah, tiang selaku apa kekresing, Bapak ujang. Mau dia ngambil nak araq. Ande nak araq tim kamera ubi aja badek ketakaq lile. Kembeq kelile Bapak oleh undangan telu taoq sejelo. Sekebian, eleq jam 2 sampai malam 3 lokasi. Mau berkat niki ketinggi-tinggi Bapak. Wih, takaq jauh ngene. Aku ni netin sama nyilah ampura Ustaz. Niki manah jamaah, niki manah di jamaah harus pelungguh gading doliq. Berembe atan, iya, terus sepeda motor doang niki Bapak. Oh, nggih silaq bareh bae setulak, lalu ngisi acara kedua. Tu malik ke pengajar, ke penawar. Berembe atan ke jauh, bareh sebat ketelu nuning. Demen selesai ketelu, Bapak Ibu, mau pakai ke julu dia penuh. Muri dia tetali si karet penuh. Samping penuh. Pukul narak tu cukup. Untung malam, ane nak kejelu dia burung. Ada, Bapak. Mu jam 11. Wah, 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 tu di mana mu kotak mu tali empat buat bulu jaga si beralih ke kotak situ. Dan kedai suruh guntang. Ingat ke kiri mudah, enggak dengan Ustaz. Nah, mu jengkung ke kiri. Masya Allah, antangkel si pajul, si bejaga di negeri kotak. Ada tali merepus, robek kotak. Denek ngentut jurang, burus, burus, burus. Mukengat muri agak tunding bani bapak wah nae, impung kejak selapuq bejetek wah. Aru adik dia ni rezeki tengah lemaq aru ni. Berapa? Udah ni keliwat kubur, maraq niki ntar rorong di seding kubur. Narak jarak, narak tembok. Apalagi narak dengan baru mati je, bau baik nyering. Dengan keliwat, parang dia nolak, burr, kuning, sur, kuning, sekotak telah. Ibu ni bani bapak macam nolak. Pada baca ibu menganjeng kena tu papu. Oh, bahaya ya, udah ibu kengating dengan kelemaq manusia. Ah, jelas ustaz, mah dia, dia, mah dia. Ada tadah ibu. Niki wah pengalaman ibu bapak, mudah-mudahan tican ikhlas, ridho Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Hadanallah wa iyyakum ajma'in, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.